Hashi pillugu suliap angisuup Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliarineqarnissaa sioqqullugu pasineqarlutik unnerluutigineqartut arfineq-marluusut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni qaammatit arfineq-pingasut sinnerlugit tigummigallarneqarput. Tamannalu pinerluttunik isumaginnittoqarfimmut ajornartorsiortitsivoq pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinni ammasuniittunut killilersuinernik kinguneqarluni. Sisamanngornermi Qanorooq aamma nunatsinni professorit siullersaata Robert Petersenip ippassaq 90-inik ukioqalerluni inuuissiorneranut atatillugu apersorneqarnera takusaqarfigisinnaavarsi, isiginnaarluarisi. Hashi pillugu suliaq Sermersuup Eqqartuussiviani ulluni makkunani suliarineqartumi unnerluutigineqartut inuit arfineq-marluk tigummigallarneqarput. Pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinni ammasuniittunut killilersuinernik tamanna kinguneqarpoq. Nunani allani tigummigallarneqartut parnaarussivinni immikkoortortaqarfinni mattussaasarput. Nunatsinnili isertitsivinni ammasuni tamanna periarfissaanngilaq. Taamaammallu tigummigallarneqartut hashi pillugu suliami maanna ingerlanneqartumi pineqartut inississornissaat unammillernarpoq. Det er klart i forhold til vores del af det, altså der, hvor vi Tigummigallarneqartut inissiisarfitsinniitinneqarnerinut tunngatillugu suliami tigummigallarneqartut arfineq-marluunerat unammillernartuuvoq. Taakkumi imminnut allanullu attaveqarsinnaajunnaaqatillugit inissinneqartussaammata. Pineqartut siorna juulimi tigusarineqarput. Taamanili suliap misissorneqarnerata nalaani tassa qaammatini kingullerni arfineq-pingasuni tigummigallarneqarput. Nuummi tigummigallakkanut tallimanut inissaqarpoq. Men problemet er, at det heller ikke er en optimal løsning. Tamatumali tamakkiisumi aaqqiissutaannginnera ajornartorsiutaavoq. Immikkoortitaaqqagaluarlunimi inissiisarfiup illutai pissutigalugit attaveqaqatigiinnissap ajornanngitsuaraanera ajornartorsiutaavoq. Illorsuarmi immikkoortinnissaanut aaqqissugaanngilaq. Til at kunne adskille de her ting fra hinanden. Taamaattoqarmallu pineqaatissinneqarsimasut allat ammasumiittut killilersorneqalerput. Tamannalu anguniagaanngikkaluartoq Thomas Fredhøjip oqaatigaa. Ja, det er klart. Altså, i forhold til anstalternes indretning, så Inissiisarfimmi qanoq ilusilerneqarsimaneri eqqarsaatigissagaanni ammasuunissaa tunngaviuvoq. Allanik atugassaqartitaallutik allaanerulluinnartumillu killilersorneqarlutik inissiisarfinni tigummigallarneqartut amerliartortillugit taava inissiisarfiit aallaqqaammut siunertaasumut naleqqiullugu mateqqunerulersittariaqarpagut. Taamaammat oqartoqarsinnaavoq inissiisarfinni assigiinngitsuniittunut sunniuteqartoq. Nuummi inissiisarfittaassami 2019-imi upernaakkut atulertussatut pilersaarutaasumi tigummigallarneqartunik 20-nut piffissamilu killiligaanngitsumi pineqaatissinneqarsimasunut 20-nut inissaqartitsissaaq. Pineqaatissinneqarsimasut katillugit 79 inissaqartinneqassapput. Ilaqutariit meerartallit nukittorsarneqarnissaat Inuit Ataqatigiinniit Demokraatiniillu qineqqusaarutigaat. Taassumalu saniatigut aamma perorsaasut akissarsiassat qaffanneqarnissaat sulissutiginiarlugit. Nunatsinni ilaqutariit meerartallit atugarisaasa nukittorsarneqarnissaat anguniarneqarpoq. Ullumikkut ilaqutariit meerartallit sulisartut atorfillillu ulluinnarni assorunnerpaat, qimoqataanerpaat inuuniarnermik oqinnerusunik atugaqalersinneqarnissaat. Atuarfinnik nukittorsaanissat, soorlu atuaqatigiit ikinnerusut, ernereernerup kingorna sulinngiffeqarnerup sivitsorneqarnissaa, taavalu inissiat amerlanerusut ilaqutariinnut meerartalinnut tulluarsakkat Inuit Ataqatigiinniit ilaatigut qineqqusaarutigaat. Demokraatiniilli aamma ilaqutariinnik nukittorsaanissaq anguniagaavoq. Ilaqutariit nukittuut pinngortissagutsigit sunaana atorfissaqartikkaat. Ilaatigut annertuumik atorfissaqartippaat siunnersorneqarneq, meeqqanut perorsaanermi sakkussanik tunineqarnissaq. Isumaqarpugut uagut Demokraatiniit taakku ukkannerusariaqarigut annertuumik. Meeqqanullu qanimut sullissisut tassa perorsaasut akissarsiassat qaffanneqarnissaat Demokraatit Inuit Ataqatigiillu sulissutigerusuppaat. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqataanerini perorsaasut akissaatimikkut naalakkersuisunut siorna isumaqatigiissuteqarput. Tamannali qineqqusaartup naammassorinngilaa. Inatsisartuni qinigaaffiup nutaap aallartinneraninngaanniit aamma soorunami kattuffiit sulisitsisullu peqatigalugit suliat taassuma naammassineqarnissaanik qulakkeerinneqataassaagut. Perorsaasut akissarsiaasat qaffanneqarnissaat Demokraatinit aamma qineqqusaarutigaat. Taakkuummata meeqqerisut angajoqqaat sulinerani ullormut 8 tiimit meeqqamik paarsisut meeqqap eqqumanerani. Taamaattumik taanna suliassaq annertoorujuuvoq. Perorsaasullu akissarsiaasat qaffanneqarnissaannut aningaasat sumit aaneqassanersut IA-mit siunnersuutissaqarput. Allaffissornermut aningaasartuutinik atuijunnaarluta ilaqutariit aningaasanik atuiffigilerniartigit, taakkuupput siunissami qulakkeerinnittussat nunap maani. Nivi Olsenip oqaatigaa perorsaasut akissaataannik aaqqiissuteqarnissaq 15 million koruuninik naleqartoq. Allaffissornerullu iluani aningaasat nassaarineqassasut aamma oqaatigalugu. Piisaarpallaarnata suna pingaartinniarparput, meeqqagut pingaartinniarpagut, meeqqatta ulluinnaa atugarisaalu kivinniarutsigit uunga 15 million imminut akilissapput ukiut ikittannguit ingerlanerani. Atuarfik Ukaliusap kantinaani perorsaasut kattuffiata NBK-p aaqqissuussaanik qineqqusaartunik massakkut oqallitsitsipput. Aaqqissuussinerlu nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqanut aallartittoq qulingiluat tungaanut ingerlanneqassaaq. Royal Greenlandi siorna 2017-imi 5,6 milliardi koruuninik kaaviiaartitaqarluni. Taamatullu akileraannginnermi 253 millioner koruuninik isertitaqarpoq. Suliffeqarfik angusaminik naammagisimaarinnilluni tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Raajeqalipallit qalerallit Saattuallu tungaatigut ineriartortoqarluartoq akerlianilli raajat uusut qalipaajakkallu tungaatigut qaammatini qulingiluani siullerni iluatsiffiuallaarsimanngitsut suliffeqarfik ilisimatitsivoq. Royal Greenlandip taama angusaqarnerani nunatta karsiata 64 millioner koruuninik pissarsiaqarfigissavaa. Suliffeqarfimmi sulisut 2533-upput, taakkunannga 54 procentii Kalaallit Nunaanni sulisuusut. Ukiaru tuttunniarusukkuit umimmanniarusukkuilluunniit taava sunngiffimmi piniarnermut allagartat maajip aallaqqaataatinnagu akilereersimassagit Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Maajillu aallaqqaataani kingusinnerusukkulluunniit akiliisimasut tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutinik qinnuteqarsinnaassanngillat. Naalakkersuisoqarfiup aamma paasisimavaa tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutit tunniunneqartartut affai inorlugit utertinneqartartut. Akuersissutit pisanillu nalunaaruteqarneq piniarnerup naammassineqarnerata kingornatigut kingusinnerpaamik sapaatip akunnerisa marluk qaangiunneranni utertinneqartussaapput, tamannalu pisaqarsimanngikkaluaraanniluunniit aamma atuuppoq. Pisanut nalunaarutit amigartumik utertinneqartarnerat pillugu tuttoqatigiit umimmaqatigiillu qanoq innerat nalileruminaatsoq Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Taavalu ippassaq saqqummiussatsinnut erseqqissaassuteqalaassaagut. Ittoqqortoormiini oqaluffissamut aningaasanik nassaartoqarsimasoq ippassaq oqaatigaarput, kisianni aningaasat akuersissutigineqanngillat, taamaammallu nassaarineqartutut oqaatigineqarsinnaanngitsut erseqqissaassutigissavagut. Kujataani aalisartut upernaaq manna sikorsuaqarpallaarnera pissutigalugu Kujataani aalisarsinnaannginnamik avannarpartertariaqalerput. Aalisariut Nuup eqqaanut saarullinniarialersoq umiatsianik Qeqertarsuatsiaat eqqaani nipisat suanniarianik kalitaqarluni ullumi aallalersoq naammattoorparput. Naqqami. Aalisariummi Annikikituumi inuttat tallimaallutik allatut ajornartumik Nuup eqqaanut aalisariartariaqaleramik ullumi ulapputeqaat. Sikorsuarneq aalisarteqarsinnaannginnami. Kujataa aalisagaluusannermi. Ukioq mannalu nipisaat suanniarnatik saarullinniassapput. Siornaali arnarlunniaqataalaartarama. Taava maannakkut bunkernersorneq misilittaqattaalaarpara. Kujataani sikorsuaqartarnera saarulleqarpallaannginneralu pissutaallutik Qinip Qaqortumiit Nuup eqqaanut aalisariartariaqalerneq misilittagaqarfigereersimavaa. Ja, misissuttaarnikuuara siorna aggustimi qaammat iliuutsiga taavaniinnikuuvoq. Aalisariummi piginnittuullunilu naalagaasup Nuup eqqaanut ukioq manna aalisariartariaqalernini aamma naammaginartariaqarpaa. Kujataa saarulleqannginnami massakkut taavalu sikorsuit aalariarfeqarpiarnatik taava Nuup eqqaani aalisariartariaqassuugut. Ukiut kingulliit pingasut taavunga aalisariaqattaartalernikuuvugut. Upernaaq mannalumi Kujataani kangerlugit sikorsuaqaqimmata nipisarniarfiusinnaanatik aalisariutip annikikitsuup ukioq manna saarulliit salliutittariaqassavai. Ukioq manna nipisanniarnissaa ilimananngilaq. Tassa sikorsuaqarneq pisuulluni taavalu Nuup eqqaani saarulleqarpalunnernut saarulliit salliutissagakkit. Aalisartummi upernaaq manna aningaasanik isertitaqassagunik allatut ajornartumik avannarpartertariaqarput. Tassa allatut ajornartaqaaq qanoq iliorsinnaanngilagut piniagassavut malittariaqartut ukiut tamaasa massakkut tassa taavungartalernikuuvoq. Soorunami Kujataaniiginnarusukkaluarput aalisagaqartuuppat. Qaqortup eqqaa sikorsuaqaraluaqisoq sikorsuit akulloqquallugit sikorsuaqannginnerusumik avalattussaagamik umiatsianik nipisanniarianik kalitaqarlutik aallassapput. Tassa umiatsiaararsortut arlariit kalissavarput taavunga Qeqertarsuatsiaat eqqaani aalisariarniartut. Ukiut marluk matuma siornatigut aamma taamaasiornikuuvoq umiatsiaat arfinillit kalinnikuuarput. Massakkut qassiipiavinnersut nalivakka. Kisianni arlariipput kalitassagut. Aalisariutip inuttaasa suliassaqarluarnissartik aamma qilanaarilereersimavaat. Pilerigereernikuuara avannamukaqataaqinnissaa. Aamma allamukalaarluni nuannertarnermi tassami misigisassarsiutigaluni. Kujataani ukioq manna aprilip qulinganiit maajip 23-ata tungaanut nipisanniartoqartussaagaluarpoq. Nuup ilaani Nuussuarmi sullorsuaq biilertut atorluartagaat qaammatit pingasut qaangiuppata aatsaat atoqqilerneqarsinnaasoq Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Sullorsuup qilaava salinneqassasoq kommunip ingerlatsinermut pisortaa Frank Rasmussen Sermersuup nittartagaani ilisimatitsivoq. Taassuma kingorna nalilissavarput angallattut ujaqqanut nakkaasunut isumannaarniarlugit suut aaqqiissutigisinnaanerlutigit. Suliarlu taanna sullorsuaq qeriunnaarpat aatsaat aallartissinnaavoq. Tamannalu suliamut kinguarsaataavoq. Taama Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlatsinermi pisortaq oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sanaartornermut avatangiisinullu ingerlatsiviup Nuup Bussii politiillu suleqatigalugit aqqusinertigut angallannermi qaammatinut pingasunut aaqqiissutaasinnaasunik ujartueqatigiittut kommunip nittartagaani aamma ilisimatitsipput. USA-mi Oklahomami nuna ikuallarujussuarpoq. Nunap ilaata ikuallaffiusup annersaani 994 kvadratkilometerisut annertutigisoq ikuallassimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Silaannaap panernera, anoraasuartarnera tamaanilu nunap panernera Coloradomi, New Mexicomi, Oklahomami Texasimilu ikuallattoqalersinnaaneranut qaninnerulersitsisoq silasiortut The Storm Protection Centerimeersut aarlerisaarutigaat. Saudi Arabiami filmertarfiit ukiut 35 inerteqqutaareersullu filmertarfiit kunngeqarfimmi akuerisaaqqilerput. Tamanna nalliuttorsiutiginiarlugu Amerikamiut filmiliaat Black Panther immikkut qaaqqusanut Saudi Arabiami illoqarfiit pingaarnersaanni Riyadinimi pingasunngormat takutinneqarpoq. We are so excited. Piukkooqaagut. Saudi Arabiami filmertarfiit ukiut 35 inerteqqutaareersut filmertarfiit ammarneqarneri piffissap nutaap aallartinneranik takussutissiivoq. Inuit filmit nuannarinerpaasasik nunaminni takorusuppaat. Saudi Arabiami oqartussaasut filmertarfiit 300 2030 tungaanut sananeqarsimanissaat pilersaarutigaat. Filmertarfiillu 2030-mi pilersinneqareeriarpata suliffeqarfiit 30.000-iniit amerlanerusut pilersinneqarsimassasut kunngeqarfimmi oqartussaniit naatsorsuutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunatsinni professorit siullersaat Ilisimatusarfimmilu rektorit siullersaat Robert Petersen ippassaq 90-inik ukioqalerluni inuuissiorpoq. Inuuissiortoq Odensemi naapipparput. Professor Robert Petersen oqaluttuarisaanitsinni inuit pingaarutillit ilagaat. Ilisimatusarfimmi ilinniarsimasut kalaallit inereerlutik amerlanerugunartut nunatsinni assigiinngitsuni suliffeqalersarmata. Taannalu ima, immaqa Ilisimasaarfiup pingaarutigaa tassani inersimasut nunatsinni siaruartarnerat. Robert taamani ilinniarfiit qafasinnerpaanni ilinniarfissuarmi naammassereerluni ilinniartitsisutut sulivoq. Universitetimilu ilisimatusaareerluni 1967-imi eskimologiimi magisterinngorpoq. Inuiannut ilaaneq tunngavigalugu aamma silarsuarmi allamik ilisimasassat tunngavigalugu. Taava nunatsinni aamma pissutsit soorunami pingaartuupput. Allattaasittalu nutarterneqarnerani suleqataallunilu siunnersuisuuvoq. 1975-imi Københavnip Universitetiani eskimologiimi professorinngorpoq. Ilisimatusarfimmilu siullersaalluni pisortaavoq 1987-imiit 1995 ilanngullugu rektoriulluni. Tassani soorlu aningaasat qarneq pillugu pingaaruteqassaaq aamma kalaallinik namminernik tamakkuninnga ilisimatusarsimasunik ilaqarluta suliaminnik saqqummiisarneratigut. Taannami pingaartorujussuuvoq sulianik saqqummiisarneq aamma paasiuminartuunissaa pingaaruteqartarluni. Robert Petersen nersornaatinik arlalissuarnik ukiut ingerlanerini nersornaaserneqartarpoq. Soorlu Dansk Forfatterforeningimit 1977-imi, Kalaallit Nunaata Kulturikkut nersornaataanik 1993-imi tunineqarportaaq. Pingaartippara misissorakka ukiut qulit matuma siornatigut allaaserisimanakka ilaatigut qallunaatut, ilaatigut tuluttut, ilaatigut kalaallisut malugilerakku qallunaatut tuluttullu allaaserisimasama ilarpaarupaalorujussuit kalaallisut saqqummersisimanagit. Tassalu taakku atuagassiat kalaallit aqqutigalugit suummi tulleriiaartumik saqqummiuttarpakka naannerusumik kisianni erseqqinnerugunartunik. Robert Petersen inuiani pilluaqquarput. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.